Yeah, so the workshop, they asked me to talk a little bit about techniques and the tools that I use. I have my setup right here. But it's a little bit difficult for me to talk about my work because I find it problematic because sort of the technology of it, I use quite a bit of technology and I build my own tools, but these are always just means for me to get to somewhere. And when I get there, I sort of forget about it, or I don't really open it up, or I look back and I don't know who made this. And if I want to talk about concepts or ideas, these are always afterthoughts. I make something and then I try to sound smart about what I did, and so then what's really left is just playing. So my work is really just about playing music. It's just that moment. So I'm always kind of in a dilemma when I'm asked to talk about my own work. ครับผมก็เขาบอกว่าวันนี้เขาจะมาพูดเรื่องคอนเซ็ปต์นะครับในการเล่นมากกว่าในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยเขาใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มันเป็นค่อนข้างจะเป็นเทคโนโลยีนะครับเพราะเวลาในจุดที่เขาศึกษาหรือค้นหาทดลองกับอุปกรณ์เนี่ยเขาจะศึกษาแล้วเขาจะรู้แล้วบางครั้งเขาอัปเดตไปเรื่อยๆพอเขาใช้เป็นแล้วเนี่ยเขาบอกมองย้อนกลับไปเขาก็ไม่รู้แล้วมันทำงานยังไงเขาจำไม่ได้แล้วมันเรื่องอุปกรณ์เนี่ยเขาจะขอว่าจะพูดถึงน้อยๆเขาจะพูดถึงเรื่องคอนเซ็ปต์และไอเดียในการสร้างซาวด์ของเขามากกว่านะครับ But I've always had a sort of a day job, aside from my music, which is kind of interrelated. And my current day job is that I teach. So I did manage to trick some people to believe that I was smart, to be worthy of teaching. But so my full name is Takuro Mizudalabit, and I teach at the University in Hong Kong, which is a new media art school, and it's called a School of Creative Media. And so that's my day job. I also curate. Before this, I was a researcher in an institution in Amsterdam, and then my music is under the name of DJ Smith. แล้วเขาบอกว่าเขาก็มีงานประจำนะครับก็คือเป็นเขาสอนอยู่ที่ School of Creative Media เป็นโรงเรียนสอนพวก Creative ที่ฮ่องกงนะครับก่อนหน้านั้นคือเป็นเนี่ยทั้งผู้นักทดลองนักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยแล้วก็นักค้นคว้านะครับแล้วก็เพื่อที่จะทำให้คนคิดว่าเขาก็ฉลาดนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านดนตรีเนี่ยเขาก็เป็นดีเจเป็นนักดนตรีนะครับเป็นผู้ออกแบบเครื่องดนตรีแล้วก็ experimental electronic art musician. And one thing about my music is that my music is always live. I don't really compose music. I don't really everything that I perform or every recording that I put out, I have to be able to do this live in sort of a context setting. I have to be able to recreate it. And so this is something I think about a lot, and what is live music, right? And maybe I could ask you guys, the question is, when do we think that live music started? What is the history of live music? Can somebody maybe guess or tell me when did live music start? เขาถามว่ามีใครตอบได้ไหมครับว่าการเล่นดนตรีสดเนี่ยเริ่มขึ้นมาเมื่อไหร่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตอบเป็นไง I mean, as far back as drum circles, people just playing together for each other. How long ago do you think that was? I mean, maybe like thousands of years ago, people doing drum circles, tribal setting. Yeah, I mean, we know that from some of the cave paintings, which actually date back to 20,000 years ago, there are some descriptions of sort of instrument-like things made from animal bones. Any other guesses of when did live music start? มีใครเมื่อกี้มีเขาตอบว่าตีกลองสักหลายพันปีก่อน As far as any things that alive came on the universe. Anything that alive, so like proteins or energies. Made any sound. Made any sound. Who was listening to this? When we try to copy or organize some sound from nature, like copy the first sound, first song. Then it becomes live. Yeah, and then you connect relationship between you and nature. So one kind of music. Yeah. So these are all they're correct, right? But there's a little bit of a trick question. It's again, I'm trying to lead you to make you think I'm smart. So there's a completely different answer, and live music actually is a particular era, even maybe a date that we could say it started, and
that's in 1879 when Thomas Edison patented his invention, the phonograph. Thomas Edison wasn't the first person, but there was a number of people inventing how to record music. But he designed this device, which is a tin foil, to record sound. He also recorded his singing. And from here on, suddenly we had recorded music and not recorded music. Because back then, music was always live. Right? So it's a trick question, of course. There was no such thing as live music before we had records. Because when we said music, it was always live. เขาบอกว่าจริงๆคำว่าดนตรีสดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมาหลังจากที่โทมัส เอดิสันเนี่ยประดิษฐ์เครื่องที่อัดเสียงได้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับถ้าเราพูดถึงดนตรีมันคือเล่นสดตลอด แต่เมื่อวันหนึ่งเราเริ่มอัดเสียงได้มันก็มีตัวมาแบ่งแล้วว่าดนตรีเนี่ยเป็นอัดหรือเป็นเล่นสดนะครับเพราะฉะนั้นเขาอาจจะบอกว่ามันจะเป็นคำถามที่แบบมันทริกกี้หน่อยขี้โกงหน่อยแต่ว่าเขาก็อยากให้มันแบ่งเราอีกแบ่งแยกนะว่าคำว่าไลฟ์มิวสิกจริงๆเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากยุคนั้นเมื่อมีตัวมาแบ่งแยกว่าเราอัดเสียงไว้หรือเราเล่นสด However, for me, this causes a lot of problems, and also it still continues today. This idea that there is something that's live music and not live music, recorded music, is very much tied into my own practice as coming from a DJ and coming from somebody who only uses recorded artifacts. So the only way I know how to make music is from other people's recordings from a very specific past. And there's always been kind of an inner doubt, but also an external critique that when you're a DJ, when you're sampling, you're not making music, right? You're taking from somebody else. Right? And I always felt this was, for me, it's something that doesn't seem right. For me, even if you take something, even if you play back something that exists, I always felt there's a unique sort of musical aspect to this. And so this gut feeling that I've had has made me interested in the history of recorded music and recorded technology. And we have pictures like this, which is a completely staged photo that we understand that recorded music, when it's played back, there was always a stage or a context of it that was played in. And that it had, each playback was actually unique, where it also had sort of a kind of a performative aspect to it, right? So this is a photo from the 1920s in China when Victor, or HMV, was trying to promote this new technology and this commerce and how we should listen to music. And it's sort of like a concert, right? Everybody's watching this performer. เขาบอกว่าที่เขาสนใจเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเรียนรู้ดนตรีก็จากแผ่นที่มีคนอัดเอาไว้แล้วนะครับแล้วยิ่งในฐานะดีเจเนี่ยในการที่คุณไปแซมปลิ้งเนี่ยเสียงเนี่ยทุกคนก็จะมองว่าดีเจแซมปลิ้งเสียงมันไม่ใช่การเล่นสดใช่ไหมครับเขาก็เลยบอกเขาเลยหันมาสนใจเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าจริงๆทุกๆเสียงที่เราอัดเข้าไปเนี่ยเวลาเราเพลย์แบ็กออกมาแต่ไอเสียงนั้นน่ะมันก็จะมีคนอัดเข้าไปถูกไหมครับแล้วทุกครั้งที่เพลย์ออกมามันอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากการฟังหรือจะอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละครั้งที่เพลย์ออกมามันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างรูปเมื่อกี้คือเป็นยุคประมาณ 1920 ที่บริษัทหนึ่งพยายามจะโปรโมทเรื่องการเพลย์แบ็กเสียงนะครับเครื่องเล่นเสียงในประเทศจีนนะครับ And also, there's a scholar named Jonathan Stern, who's a American scholar living in teaching at McGill University in Canada, in Montreal. And in his book, he points out a very interesting phenomenon in pointing out at the history of how we've tried to create sounds, how we try to recreate sounds, right? And he points out that there was a turning point around the mid to end of 19th century where in the field of what's called acoustics, people like Helmholtz, and people who are trying to understand how sound, how we could analyze sound as a science, they were also interested in how to produce sound. However, their model was to always look at the source of the sound. They said, if we want to make sound, we have to copy how things make sound, so we have to copy our vocal cords. We have to copy a vibrating string. We have to copy how a metal resonates, right? And Helmholtz actually was able to make a synthesizer to make vowel sounds. And there's a more famous example by a man named Faber who made these machines called euphorias or talking machines. And these were synthesizers that used air vowels. And he could produce vowels by hitting a keyboard and
and make words out of it. And for some reason, he decided to put a face of a woman on the machine, which makes it the most creepiest machine ever invented. But it was successful, and it was a synthesizer that he could produce synthetic sounds. And this was in the mid-1800s. ครับแล้วเขาก็บอกว่ามันมีการศึกษาย้อนไปในช่วงกลางถึงปลายศตวรรษที่ 19 เนี่ยว่าผู้คนเริ่มมาสนใจว่าเราจะบันทึกเสียงได้ยังไงนะครับและการบันทึกและการเล่นเสียงกลับเนี่ยมันเริ่มจากการที่เราต้องศึกษาก่อนว่าเสียงเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะครับโดยการเรียนแบบจะเรียนแบบเส้นเสียงของมนุษย์ หรือว่าเรียนแบบการสั่นสะเทือนของสายที่ทำให้เกิดเสียงนะครับซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาออกมาเป็นซินธิไทเซอร์และอย่างรูปทางซ้ายเนี่ยมันเป็นของคุณเฟเบอร์นะครับซึ่งเขาบอกว่ามันจำลองการออกเสียงของมนุษย์ได้โดยการเราเล่นคีย์บอร์ดลงไปแล้วมันสามารถที่จะพูดให้เสียงที่เหมือนคำที่มนุษย์พูดเขาก็เลยเอาหน้าผู้หญิงใส่ลงไปนะครับแล้วนี่เขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ประสบความสำเร็จในการพยายามจะเรียนแบบการสร้างเสียงขึ้นมานะครับ But what Jonathan Stern points out is that towards the end of the 1800s, there was a shift in how we think about sound. And that was from, instead of looking at the source of how we make sound, it was shifting to see how we listen to sound. And it's kind of an interesting shift because now, in order to make sound, we're looking at how we listen to sound. And that's a good example is Graham Bell, who invented the telephone. He made a device, something called the ear phonautograph. The phonautograph was a device which was used in physics where you talk into a cone and there's a moving membrane. So when you talk in it, your voice vibration vibrates and then there's a needle attached to it and it draws the sounds. And in this way you could actually see the sound waves of your voice. Right? What Graham Bell did one summer is that he called his doctor friend and he said, "Can you get me a real human ear? And I want to attach an ear to this cone to vibrate this needle, this membrane, right? Because they wanted to recreate how we make sound, how we understand sound by exactly copying the function of our ear, right? And so he thought, well, what's not a better solution than using an actual human ear?" เขาบอกแล้วก็ในช่วงสิ้นสุดศตวรรษที่ 18 ในปลายๆเขาบอกว่ามันเริ่มมีการเปลี่ยนมุมมองจากที่ว่าเราจะสร้างเสียง copy การสร้างเสียงยังไงกลายเป็นว่าเราจะมามองว่ามนุษย์เนี่ยรับฟังเสียงยังไงแทนนะครับมันก็เกิดเครื่อง Bell Ear Photograph ตรงนี้ขึ้นมาเครื่องนี้มันเหมือนกับว่าให้เราไปพูดใส่ลำโพงนะครับซึ่งไอ้ลำโพงมันก็จะขยับใช่ไหมครับตามเสียงที่เราพูดแล้วลำโพงจะเชื่อมอยู่กับเข็มซึ่งเข็มเนี่ยก็จะไปเขียนกราฟหรือรูปร่างของคลื่นเสียงที่เราพูดออกมาแทนนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งคุณเบลก็โทรหาเพื่อนที่เป็นหมอบอกว่าช่วยส่งหูมนุษย์มา1 อันได้ไหมเพราะในเมื่อเราจะเรียนแบบการรับฟังแล้วตัวอย่างที่ดีที่สุดในการที่เราจะหาวิธีเรียนแบบการฟังเสียงของหูมนุษย์ได้ก็คือเอาหูมนุษย์จริงๆมาเพื่อที่จะทำการทดลองนะครับแต่ไม่รู้สำเร็จหรือเปล่านะครับ And the way that our ear works, I'm sorry if you already know this and it's obvious, but I mean this part that we think of the ear is not significant at all, right? We could cut this off and give it to a friend, like how Van Gogh did, and we could still listen to sounds, right? What's actually important is called the middle ear and the inner ear, right? And the part of the middle ear, there is a tympanic mechanism. There's a membrane that when the vibrations come in, it moves in the same pattern, the same rhythm as the sound, the wave of energy coming in. Right? And then it translates that movement to talk to the inner ear. Right? And this is exactly the same how our speakers work, how this microphone works. There's a form of transfer of energy from our voice, this sound wave, and there's something in between that translates this form of energy into the microphone's case of electricity or into current, right? And this, by copying this tympanic mechanism, so this is all from Jonathan Stern's book, but by copying this mechanism, we were able to create this whole trajectory of technology that we know now of sound reproduction. And it's very nice to have Youngjun and Hankiru present their instruments because they also work on the exact same idea, right? We saw Youngjun's speakers
vibrating up and down, right? That's exactly how our ear works. And the way that Hankida's drum, the drum skin, is also exactly how our ear responds, our middle ear responds to sound waves. ครับผมแล้วเขาบอกว่าจริงๆมาพูดถึงเรื่องหูกันหน่อยว่าหูที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยไอใบหูเนี่ยที่เราคิดว่ามันคือหูเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ตัวของหูเขาบอกว่าเราสามารถตัดใบหูแล้วให้เพื่อนไปเลยก็ได้แต่เราก็ยังฟังได้ยินเสียงอยู่นะครับส่วนสะพานของหูคือหูส่วนกลางและหูส่วนในซึ่งหูส่วนกลางเนี่ยจะมีตัวเป็นเนื้อเยื่อที่รับเสียงที่เข้ามานะครับแล้วมันจะสั่นสะเทือนเหมือนกับคลื่นเสียงที่เข้ามาเพื่อส่งเข้าไปในหูชั้นในแล้วทำให้สมองเรารู้ว่าเสียงนั้นคืออะไรนะครับซึ่งมันเหมือนกับไมโครโฟนก็จะมีอุปกรณ์ที่คอยรับแรงสั่นสะเทือนแล้วก็แปลงแรงสั่นสะเทือนนั้นนะเป็นคลื่นเสียงหรือว่าเป็นไฟฟ้าเพื่อจะส่งไปที่อื่นต่อซึ่งเขาบอกว่ามันก็เหมือนกับที่เราเห็นสปีกเกอร์เมื่อกี้นะครับที่มันสั่นสะเทือนได้หรือว่ากลองอันนี้ก็เช่นเดียวกันซึ่งไอการเริ่มจากการวิจัยตรงนี้การพัฒนาตรงนี้มันทำให้การบันทึกเสียงและการเล่นเสียงของเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนามาได้ถึงจุดนี้ก็เริ่มจากไอเดียตรงนี้นะครับ And this is just something really nice to also connect with the practice of the musicians who play, because for us listening is a very important factor. And it's nice to think that the tools and the culture, the audio culture we're in, actually begins from directly copying the ear. It's a direct act of listening that we're able to make sound. Right? And this is exactly the sort of aesthetic or the practice that we try to work with. We try to listen, and that leads to the actual sounds, the action we take to make the sounds. ครับผมแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะเริ่มศึกษาดนตรีหรือว่าการเล่นดนตรีก็คือเราเริ่มจากฟังก่อนแล้วก็พยายามจะหาวิธีที่จะเล่นเสียงแบบนั้นออกมาให้ได้นะครับ Anyways, going back to the idea of live music and recorded music, I'm not sure how deep I should go into, but anyways, recorded music had so many limitations at the beginning that they had to reinvent. Basically, there was a huge cone, and they played into this cone. The singer would have to put his face inside the cone to get the best vibrating needle to cut directly into the record. Right? So they had to actually invent new instruments. They had to change the compositions. They had to they had to fire some musicians because you just couldn't hear them. So with old vinyl, you couldn't hear the low registers of bass players and not much drums. So they said, well, we don't need you. So the music that we know was actually very much molded by the medium, the recorded medium itself. ครับผมแล้วเขาบอกว่าในการบันทึกเสียงยุคแรกมันมีข้อจำกัดเยอะมากนะครับอย่างตัวอย่างเนี้ยเขาจะมีเป็นเหมือนกลวยอันหนึ่งที่จะคอยรับเสียงนะครับแล้วก็คือมันจะไปถูกเขียนลงบนแผ่นเสียงอีกทีซึ่งไอการทำแบบนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยย่านเสียงต่ำของเบสหรือกลองมันจะหายไปเลยนะครับมันบางทีก็เป็นผลให้บอกว่าไล่นักดนตรีออกเพราะว่าคุณเล่นแล้วเราไม่ได้ยินนะครับนี่คือในยุคเริ่มแรกมันก็จะมีปัญหาแล้วก็มันเริ่มพัฒนามาจากจุดตรงนี้ครับ And of course, there's a huge shift also in the 1920s when microphones were invented. Right? And so before, still recorded music was still sort of like if you to compare to film, it was still a documentary. Right? It's still a moment in time. But with microphones, now they didn't have to all point their direction at the cone, but they could have microphones set. And then you could collect all the sounds, and then there was a new job that was created called a sound engineer. The sound engineer can mix and construct this new sound sculpture. Right? So from the 1920s on, music kind of shifts from being a documentary to a film, a cinematic, almost constructed fantasy in a way. And one of the things that came out of that, the musical styles that came out, was called crooning. Right? These crooners came out, and they sang this very sweet song that was like whispering into your ear. Very cheesy lyrics about how they miss you and they want to serenade you. And they were really whispering, and this was an impossible phenomenon, right? Because for somebody to sing that softly with full accompaniment was not possible in a concert hall. So this illusion, a very cinematic illusion, that there's this background music and then this very good-looking man sort of whispering into your ear saying, I want to be with you, became completely a popular phenomenon. And this is based on the fact that
now we could create this fantasy through a recording technology. ครับผมก็เขาบอกว่าในยุค 1920 เนี่ยเกิดนวัตกรรมใหม่ซึ่งเปลี่ยนแปลงวงการไปเลยก็คือไมโครโฟนนะครับจากที่บอกว่าเราจะต้องทุกคนเนี่ยต้องเล่นและให้มันเข้าไอโคนเนี่ยกลายเป็นว่าเราเอาไมโครโฟนเนี่ยไปจับในตำแหน่งทุกๆตำแหน่งที่เราเล่นดนตรีได้แล้วค่อยเอามา mix รวมกันก็เลยเกิดซาวด์จินขึ้นมาครั้งแรกในยุคนี้นะครับแล้วสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์เลยจริงๆก็คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแบบมีผู้ชายหล่อๆคนหนึ่งมาร้องแบบเบาๆผิวปากกระซิบอยู่ข้างหูคุณว่าโอ้ยรักคุณนะอะไรเงี้ยโดยที่ดนตรีทั้งวงมันเป็นเลงเต็มวงอยู่ซึ่งเขาบอกไอสถานการณ์แบบนี้ในการเล่นสดมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีของไมโครโฟนเนี่ยมันทำได้ครับมันก็เลยเกิดเป็นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของ pop culture ก็คือมีวงดนตรีเล่นเต็มวงเลยมีผู้ชายหล่อๆสักคนมากระซิบข้างหูให้รักคุณนะอะไรอย่างเงี้ยครับ So for me, it's quite dubious to try to say that recorded music to play recorded music is not live music. That there is something called live music. That recorded music is only a secondary thing. And for me, it's actually it's almost the reverse. That all live music stems from a recorded, but particularly constructed, recorded past. And so that's why I believe playing back music is something is equal to playing as a band. But of course, we go to a concert and we see this. ครับผมสำหรับเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าการเปิดเสียงที่ถูกบันทึกไว้แล้วมันด้อยกว่าการเล่นสดนะครับซึ่งเขาบอกว่าในมุมของเขาเนี่ยมันไม่ใช่มันมีค่าเท่ากันเพราะบางครั้งคุณไปดูคอนเสิร์ตคุณยังเห็นอย่างนี้อยู่เลยที่บนเวที There's a composer named Nick Collins, and he said one of the best things that computers did to music is that it brought office work onto the stage, and and this is when I started to make music, maybe about more than 15 years ago, where it was the coolest thing to see mostly guys with a laptop and a glowing Apple logo, and they were hardly moving, and often they looked kind of confused as well. This became the norm for playing music and often playing rap music. ครับผมแล้วเขาบอกว่าในตอนที่เขาเริ่มเล่นดนตรี15 ปีที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เจ๋งที่สุดที่เห็นในทีวีในเวทีคอนเสิร์ตก็คือมีคนหนึ่งพร้อมกับโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งซึ่งมีโลโก้ Apple โดนกัดเนี่ยเรืองแสงอยู่และทำหน้างงๆนะครับอยู่บนเวทีนะครับซึ่งอันนั้นน่ะคือมันว่ามันเจ๋งมากในยุคนั้นนะครับ And we have people like deadmau5, who's one of the biggest producers, who would openly say that all I do is hit play, and I could give my laptop to any schmo, and he'll do the exact same performance that I do, and there's no difference at all what I do on stage. That makes the performance special. And of course, we have all these internet images where we have Justice, the most exciting EDM performers, and we see that their controller, there's no USB plugged into it. And also, of course, Red Hot Chili Peppers, when they played at the Super Bowl, there's this huge controversy that it wasn't plugged into the amp. This was on the Super Bowl, right? โอเคครับแล้วเขาบอกว่ามันเหมือนกับว่ามีโปรดิวเซอร์คนเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาสามารถเอาคอมเขาให้ใครก็ได้แล้วคนนั้นก็ไปเล่นเหมือนที่เขาเล่นได้เลยบนเวทีนะครับซึ่งมันเป็นวิธีการเล่นดนตรีอีกประเภทหนึ่งซึ่งอันนี้อีกตัวอย่างนึงก็คือบอกว่าเนี่ยซูเปอร์โบว์ดูมือเบสและเราจะได้เปิดแล้วดูที่ดูแจ็คสิครับกำลังเล่นสดอย่างมันเลยแล้วก็อย่างไอตัวมิกเซอร์เนี่ย USB port ไม่ได้เสียบอยู่ครับไม่ได้ต่ออยู่ So there is something in our culture that we have a lot of expectations for live performance, but also we also kind of value, I don't know how to put it, but there's a lot at stake, especially with the technology or the trajectory of the technology that's been developed from 120 years ago of this sort of false distinction between what's live music and what's not live music. Right? And for me, as a DJ and as an electronic musician, I'm very much sort of in the middle of this. And I feel like for me to play music and to play back music are the exact same thing. And so my music is trying to explore how can I play back music in somewhat of an acceptable, in an earnest way of how traditional musicians might play a saxophone or a guitar. ครับผมนั้นในมุมของเขาที่เป็นดีเจเนี่ยเขาอยู่ตรงกลางระหว่างความเชื่อมันจะมีความเชื่อความคาดหวังของคนที่บอกว่าไปดูคอนเสิร์ตดูไลฟ์มันต้องเป็นแบบหนึ่ง
กับเล่นเปิดให้ฟังเป็นอีกแบบนึงซึ่งเขาบอกว่าในฐานะที่เป็นดีเจเนี่ยเขาอยู่ตรงกลางระหว่างตรงนั้นเพราะมุมมองในการสร้างดนตรีของเขาเนี่ยคือการที่เขาจะ playback เสียงเล่นเสียงออกมาให้เหมือนกับนักดนตรีเช่นมือแซกโซโฟนเล่นแซกโซโฟน So, of course, there's experimental turntablists from the 70s, and particularly for me, Grandmaster Flash is a very important person. And also, there was this man in Holland called Michel Weissowitz who made his own instruments. These were electronic instruments that he used with sensors and all this. And this is what got me interested into technology, because I felt like I had to make my own tools. And he had an institution in Holland which still lasts for the last, it's been going on for 45 years. And this institution specifically focuses on how we could make electronic music more performative. How can we make it? Because, you know, back in the 70s also we had synthesizers and people were just turning knobs. So I went to this place and I worked there and I helped other musicians make instruments. แล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้จะมีรูปของ turntable นะครับเขาบอกมันมาในยุค 70 แล้วก็เมื่อกี้คือจะมีคนเป็นคนฮอลแลนด์ที่เขาพยายามจะสร้างเครื่องดนตรีของตัวเองนะครับแล้วก็จากความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยเขาสร้างมีสถาบันอยู่ที่ฮอลแลนด์แล้วก็คุณดีเจสเนฟก็ได้ไปอยู่ที่นั่นนะครับไปทำงานที่นั่นแล้วก็ได้พยายามที่จะสร้างเครื่องดนตรีขึ้นมานะเพราะว่าจุดประสงค์ในการทำแบบนี้ก็คือทำยังไงอิเล็กทรอนิกส์มิวสิกเนี่ยถึงจะสามารถมาเล่นสดได้นะครับเพราะอย่างในยุคเมื่อก่อนมันมีซินธิไทเซอร์แต่ที่คุณคนเล่นส่วนใหญ่ก็จะคือหมุนน็อปกดแป้นอะไรเงี้ยเพราะพยายามหาวิธีจะเล่นไลฟ์ให้ได้ในอิเล็กทรอนิกส์มิวสิก So this will just be the last slide before I show my setup, but one example that we did was that there was a composer who wanted to make music with jugglers. And so we made these little juggling balls that each create one note. And every juggler has 3 notes, and they play the different notes through how they juggle. And so these are some of the projects we're doing. My computer's not connected to the sound system, but so every time they catch the ball, it makes a sound. So, and this is something we see with all the musicians that played the other night, is that inevitably when we want to make something more performative or interesting, we have to sort of, although we have all this history of technology, sound technology for the last more than 100 years, or if you think of traditional instruments, we have much more longer history, we still have to make our own tools or invent our own tools to sort of find our own sound, right? And like Yanjun was saying, in this particular scene, because technique is not so important, where everybody's so idiosyncratic, right? Everybody has such a personal style that what really matters in the group is to have a unique sound, is to have a definitive sound. And often to find that, we can't find it through software that we buy. We can't find it on an iPad or an iPhone, because there's going to be 20,000 more people who have the same sounds. And that's why we torture ourselves by learning technology and having things crash all the time, and these buzzings and these horrible things that happen, but we do it, yes, particularly this one, but we do it because there's something that comes back, and that's the reward is to have some sort of unique sound. ครับผมแล้วก็อย่างเมื่อกี้ไอ้จักลิงเนี่ยครับคือแต่ละคนเนี่ยจะมีบอลอยู่3ลูกซึ่งแต่ละลูกเมื่อเราจับมันเนี่ยมันจะสร้างเสียงโน้ตที่ต่างกันนะครับซึ่งก็คือเป็นตัวอย่างในการที่จะพยายามจะเอาเสียงขึ้นมาเอาดนตรีเนี่ยมาเล่นประกอบกับการโชว์นะครับซึ่งเขาบอกว่าในการสร้างอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันในการทดลองหาอะไรแบบนี้เนี่ยหรือหาเสียงของเราเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าคุณไม่สามารถจะหาเสียงของคุณเองได้จาก iPhone หรือ iPad เพราะว่ามันจะมีคนอีก20 ล้านคนที่มีเสียงเหมือนกับคุณก็ซื้ออุปกรณ์เหมือนคุณได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องค้นหาทดลองแล้วก็
อาจจะปวดหัวกับมันเหมือนอย่างเครื่องพิมพ์ไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับจะปวดหัวนิดหน่อยเวลาใช้นะครับแต่ว่ามันเป็นการสร้างเสียงของตัวเองขึ้นมา So that's why I was a DJ, but I wanted to perform in a different way, and I looked at things that were sold, and there was nothing really that I could use or that I could think was unique. So I started to learn, partly by myself, but partly also taking classes of how to program software, how to make electronics, how to construct my own instruments. ครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเขาก็เลยทำโดยการเขาไปเรียนบางส่วนแล้วก็ทดลองเองบางส่วนเพื่อที่จะโปรแกรมเสียงออกมาให้ได้อย่างมันเป็นเสียงที่เป็นเสียงของเขาเองนะครับ And so the one thing that I landed on, which was about 8 years ago, is I developed a system that I still use today. This is what some of you saw yesterday. And basically, so I have here a computer. So there's a Mac Mini, which runs a software called Max MSP. And this samples everything that comes from the record. ครับผมแล้วก็อุปกรณ์ชุดนี้เนี่ยเขาเซตอัพมันขึ้นมาคิดค้นมันขึ้นมาเมื่อ8 ปีก่อนแล้วเขาก็ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับโดยหัวใจของเซตอัพชุดนี้คือมี Mac Mini อยู่เครื่องหนึ่งซึ่งแซมเปิลทุกอย่างในอุปกรณ์เนี่ยจะอยู่ใน Mac Mini. However, what's more important than the act of sampling is the way that how it samples, and the way that it samples is that there's several different ways how to capture grab sounds from the source, but one of it is through the movement of the crossfader. And if you're familiar with DJ equipment, the crossfader is it switches back and forth between two sound sources. And for turntablists or scratch DJs, it's one of the most sort of expressive faders that you could have. But this mixer happens to send a signal out when this crossfader moves. So it could tell me when this thing moves. Right? And so I take that into my computer, and I tell my computer that when the crossfader moves, you sample. When it moves another way, stop sampling and play it back. ครับผมแล้วเขาบอกหัวใจสำคัญในระบบเนี่ยครับเขาจะมีตัว crossfader อยู่นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวออกคำสั่งจริงๆหน้าที่ของมันคือการผสมเสียงระหว่าง2ซอส2ที่มาผสมกันแต่ในเซตอัพของเขาเนี่ยเขาจะบอกเขาเป็นคำสั่งว่าถ้า crossfade เปิดมาด้านหนึ่งเมื่อไหร่ให้คอมพิวเตอร์เริ่มการทำ sampling หรือการบันทึกเสียงพอปรับไปอีกด้านหนึ่งให้หยุด sampling หยุดบันทึกเสียงและ playback เสียงหรือเล่นเสียงออกมานะครับ So I'll just show you a simple demo how it works, and if you're interested, you could try it yourselves. But เขาจะทดลองให้ดูนะครับ That's right, party people. And then that's right, party people. So what it's doing is that every time it moves, it's sampling, and then when it moves back, it plays back. So that's why when I have it open for a long time, it records that much amount of sound, and then it plays it back. If I move it very quickly, it's recording these small little segments, and that's when you get the stuttering sound. Right? And it's a very simple idea, and when I tried it, it sounded like shit. It was just, it still does. I agree with you. But it had some potential. One, it was very fun to play. And also, second, it felt kind of unique. But it was very difficult for me to get the right effect or to make something, kind of like how Yanjun was saying, that I had to do a lot of tuning and also practicing and also to find the right records, right? But there was something there for me to think that, okay, I want to keep doing this. And part of this was influenced by Michel Weissowitz, who was sort of my mentor, and he said that when you invent new instruments, there's a much longer process than inventing it that you have to learn how to play it. And with
it's like traditional instruments. If you learn about it takes years to learn how to play the violin. These new instruments, we not only have to invent them, but we also have to learn how to play them. Right? So it's taken me about almost 10 years to, maybe it took me about 5 years to get to a point where I felt like, okay, I'm able to create music, I could play a solo concert, I could play with other people, but it was this kind of non-technical, well, it wasn't sort of technical in a digital way, but a kind of a musical pursuit that kept going on. ครับผมแล้วก็ที่เขาทำให้ดูเมื่อกี้นะครับคือถ้าเขาเปิดไอ้ crossfader อย่าค้างไว้นานมันก็จะ sampling เป็นเสียงที่ยาวแต่พอเขาเปิดสั้นๆติดๆกันเนี่ยครับมันก็เหมือนจะซ้ำเป็นเสียงสั้นๆๆๆอย่างที่ฟังกันเมื่อกี้เสียงมันจะเหมือนกระตุกๆหน่อยนะครับทีนี้เขาบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาเล่นเนี่ยมันสนุกนะครับแล้วก็มันเหมือนทำอะไรได้เยอะทีนี้ในการสร้างเครื่องดนตรีขึ้นมาเนี่ยสร้างซิสเต็มตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันใช้เวลานานแต่มันใช้เวลานานกว่านั้นในการที่เราจะทำความคุ้นเคยจนถึงในจุดที่ว่าเอาไปใช้ได้จริงๆเอาไปเล่นกับคนอื่นได้จริงๆเขาบอกว่าเขาใช้เวลาพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้เวลาประมาณ5 ปีกว่าที่เขาจะอยู่ในจุดที่มันเอาเริ่มเอามันไปสร้างดนตรีหรือเอาไปเล่นกับคนอื่นได้ซึ่งเหมือนในการที่เราเรียนรู้เครื่องดนตรีของเรา So a lot of my work is about looking for sounds, looking for records, finding records that I could use, that I know can make some interesting sounds, and also learning how to play them, sort of memorizing, or not so much memorizing exactly, but getting a feel for the sounds. And then from about last 2 years, I started to make my own records, where I collect sounds and I sort of arrange them in a way that when you listen to it, it doesn't sound like anything, but when I play it back through my system, it becomes part of my own sound world. ครับผมเขาบอกว่าที่ผ่านมาสำหรับเขาเนี่ยในการศึกษาดนตรีก็คือการหาแผ่นที่มันใช้ได้ที่เขาชอบนะครับเพื่อที่จะเอามาใช้แล้วก็ในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาเริ่มจะสร้างแผ่นของตัวเองคือเขาเอาเสียงจากหลายๆเสียงที่เขาชอบเนี่ยเอามาใส่รวมกันเป็นแผ่นของเขาซึ่งถ้าเราไปเปิดธรรมดามันจะฟังคือเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ว่าเมื่อเขาเอามาเล่นผ่านซิสเต็มของเขาเนี่ยมันจะเป็นดนตรีAnd then through this basic idea, I started adding things and could sample longer sounds with my foot and have layers. Also, this thing is a very unsuccessful commercial controller that you could buy very cheaply. And so I program it to do different things inside so I could have different voices. This thing is a synthesizer, which has nothing to do with the rest of the setup, but there's always sort of risk management that happens. So in case my computer crashes, then I always want to have other sound sources that could play. So this is sort of a backup, but also another layer that I can play with. ครับผมก็เขาบอกว่าหลังจากนั้นพอเขาได้ซิสเต็มของเขามาเนี่ยเขาก็เริ่มทดลองอะไรใหม่ๆเช่นมีตัว Foot Control ซึ่งทำให้เขา sampling ได้ยาวขึ้นหรือมีตัว controller ที่เป็นแผ่นๆเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่ามันไอ้ผู้ผลิตทำออกมาแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จครับเขาซื้อมาในราคาถูกมากแต่เขาเอามาใช้ทำโปรแกรมเสียงอื่นลงไปได้แล้วสุดท้ายก็จะมี synthesizer อยู่อันหนึ่งซึ่งจริงๆเขาบอกเขาไม่ได้ใช้ในซิสเต็มของเขาแต่มันเป็นตัวแบ็กอัพกรณีที่ว่าคอมของเขามีปัญหาขึ้นมาเขายังมีซอสสำรองที่จะเล่นเสียงออกมาได้นะครับซึ่งเขาทดลองให้ดูเมื่อกี้ก็คือมันจะเป็นสามารถสร้างเสียงที่เขาเล่นเมื่อกี้ได้ครับ And so I'm working with different time scales or moments of time. I'm using something that was recorded much longer time ago. I'm sampling things on the fly, so there's the exact moment. There's the time that I'm performing, and one of the things that attracts me to this kind of music that here we all play of improvised music or experimental music is that compared to more conventional music that we hear, which is built on a timeline, conventional music develops from
from which side is it? From the left to right. There's a sequence that progresses, right? And it's all based on one line, one linear time. If any of you will play improvised music, or if you're playing with somebody, actually there's no such thing as linear time. There's multiple streams of time. When you're listening, sometimes you listen to very detailed things, you're listening to one person, you're listening to the overall shape, and you really feel this kind of, you feel like you're in these multiple streams of consciousness, and multiple notions of time, but also being able to sort of manage them all at once. So yesterday, Koichi was saying that for the afternoon session, he asked us to play 45 minutes, and we exactly finished at 45 minutes. Right? It's one of the strongest assets of musicians, that we all know when. We all know when and what to do. So there's a very keen sense of how time flows. And for me, that's something that I feel very attracted to, and something that I still, so instead of techniques of scratching or knowing about notes or harmony, for me it's really about this how to relate to time and to a past that's kind of all flowing towards the future. ครับผมเขาบอกว่าจุดที่เขามุมมองของเขาเนี่ยในเรื่องการ improvise music เนี่ยคือเขาบอกว่าที่เขาเล่นเนี่ยมันคือการเล่นกับเวลาเวลาในที่นี้คือเช่นเพลงเนี่ยเขาเปิดมายาวๆหรือว่าอาจจะมาsampling เวลาช่วงสั้นๆแล้วมา playback ซ้ำๆนะครับซึ่งเขาบอกว่าเวลาคุณฟังดนตรีปกติเนี่ยมันจะเหมือนเวลาคือแกนเวลาของดนตรีเนี่ยมันจะวิ่งไปในสภาวะที่คงที่นะครับและมีมิติเดียวแต่เมื่อสิ่งที่เขาเล่นกับ improvised music เนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเราฟังภาพรวมเนี่ยมันเหมือนมีมิติเดียวแต่ถ้าเราฟังย่อยลงไปในนักดนตรีแต่ละคนเนี่ยเขาวิ่งกันอยู่บนแกนเวลาที่เร็วไม่เท่ากันบางคนเร็วบางคนช้าแต่สุดท้ายเนี่ยมันสนุกครับในการที่ในมุมเขาคือมันสนุกกับการเล่นเรื่องเวลาแล้วก็ทุกคนจะมีเซนส์อยู่ที่บอกเมื่อวานเนี่ยมันมีไลฟ์โชว์ที่เขาบอก45 นาทีจบซึ่งมัน45 นาทีแล้วจบจริงๆนะครับซึ่งในแกนภาพรวมมัน45 นาทีแต่ว่าในดีเทลของแต่ละคนเนี่ยทุกคนวิ่งด้วยความเร็วไม่เท่ากันนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาสนใจแล้วก็สนุกอยู่กับการเล่นตรงกับเวลาใน improvised music ของเขา So thanks again for coming. Thanks again for Koichi and Chiba for organizing this. It's been a really great experience, and I'm glad that you found the time to listen to me talk and come to the concert. More importantly, come to the concert yesterday. And thank you. Question. I think for your performance, I think the selection of the vinyl which you're going to use is quite important. And when it comes to improvised sessions with other people, how you pick up the vinyls, yeah. ก็ถามว่าการเลือกแผ่นเสียงเนี่ยสำคัญมากนะครับทีนี้เล่นกับคนเล่นเองไม่เท่าไหร่เวลาเล่นกับคนอื่นเนี่ยมีวิธีการเลือกแผ่นเสียงยังไง It's very important when I play with other people, so I kind of organize my records based on some situations vaguely, and but I also enjoy, the reason why I don't really use digital file formats, one of it is because I don't know exactly where the sounds are. I kind of know a vague area. So when I put down the needle, sometimes I'll get the exact sound, but most times it's somewhere around there, and then I search for it. I search for those moments, and that becomes my performance. So when I'm playing, I might find the right sound, but also something unexpected might happen, and that becomes part of the improvisation of dealing with the situation. And sometimes it doesn't work at all. And so when you hear a completely random sound that doesn't match, it's often me. But that's just part of the game that I decided to play. เขาบอกว่าเขามีชุดของแผ่นเสียงที่เขาเก็บเอาไว้อยู่นะครับแล้วก็เวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะใช้เป็นดิจิตอลฟอร์แมตเพราะว่าเวลาเขาใส่ลงไปเนี่ยบางทีเขาไม่รู้หรอกว่าคือเขารู้คร่าวๆว่ามันเป็นเสียงประมาณนี้แต่ไอเสียงที่เขาต้องการเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่จุดที่เขาวางเก็บลงไปแล้วเจอพอดีบางครั้งมันจะพอดีบางครั้งเขาก็จะต้องหาเอาว่ามันอยู่ตรงไหนแต่มันอยู่แถวๆนั้นแหละซึ่งบางครั้งมันก็เวิร์กบางครั้งมันก็ไม่เวิร์กและนั่นก็คือส่วนหนึ่งในดนตรีของเขาสุดท้ายคือถ้ามันไม่เวิร์กมันก็คืออิมโพรไวส์
นะครับคือเขาก็จะเริ่มค้นหาจากตรงนั้นแต่เขาจะรู้คร่าวๆว่าตรงนั้นคืออะไรนะครับ You said that you helped musicians like construct their own instruments and instruments. Do you have any instruments that you built that you use in performances? Yes, the question was if I use my own instruments. Yeah, I used to make my own instruments, much more like hardware instruments. The problem is that they're very unstable. So now the only thing that I really build is the software, and then the how I connect to the softwares. น่าจะถามว่าคือคุณดีเจสได้สร้างฮาร์ดแวร์ตัวเองไหมเขาบอกว่าเขาเคยสร้างแต่ว่าผลลัพธ์คือเวลาสร้างเองเนี่ยไอฮาร์ดแวร์มันจะไม่ค่อยเสถียรนะเพราะนั้นจุดนี้ที่เขาใช้คือเขาจะ modify ที่ซอฟต์แวร์มากกว่าเหมือนซอฟต์แวร์ตัวนี้เขาจะเป็นผู้โปรแกรมเองนะครับ Have you ever tried sample your synthesizer? Sorry? Have you ever tried sample your synthesizer? Sample the synthesizer. Yeah, sometimes it doesn't really. Yeah, I could, but it also for me it's better that it's clear that whatever I sample is just from one source. And the synthesizer is kind of in a different world because essentially, I mean, the sound textures are similar, but it's easier for me just mentally. But I mean, I would like to have the synthesizer maybe control the samples through control voltage, or maybe in a more meta or a structural way. But this system of sampling is really based around the movement of the turntable and all that. So it doesn't make so much sense for me to kind of do this and then sample the sounds. ที่ถามว่าเกิดดีเจสนิฟเคยแซมจากตัวซินธิไทเซอร์ไหมเขาบอกว่าจริงๆก็ทำได้แต่เขาคิดว่าด้วยซิสเต็มของเขาเนี่ยเขาถนัดที่จะเล่นเสียงจากเทิร์นเทเบิลมากกว่า